Үтүө күннэ. Бүгүн мин Софрон Сыраанов туһунан кэпсэтиэхпин баҕарабын. Онон миигин кытта бииргэ буолун. Софрон Сыранов сахалартан дьаһааҕы тэрийэр хамыыһыйа дьокутаата, Хаҥалас улууһун бастакы аҕа баһылыга. 1766 сыллаахха ахсынньы ый 14 күнүгэр ыраахтааҕы Екатерина Вторая быыбардар хайдах ааһалларын туһунан анал укааһа тахсар. Онно суруллубутунан көс буолбатах омуктартан хас биирдии омуктан биир дьокутаат талыллар диэн эбит. Хүрбэ биэс сааһыттан эдэрэ суох киһи талыллар эбит. Ити укаас тахсыбытын кэннэ Софрон Сыранов хайаабыта буолуой? Билигин билиэхпит. Софрон Сыранов Москуба куоракка ыраахтааҕыга тиийбит, алта саһыл тириитин бэлэх тиэрдибит уонна саха омугар дьокутаатынан анаа диэн көрдөспүт. Софрон Сыранов дьокутаат буолбутун кэннэ тугу гыммыта буолуой? Дьокутаат буолан Софрон Сыранов үлэтин дьон накааһын хомуйарыттан саҕалаабыт. Дьон киис аҕыйаан ЯСАГы уу харчынан төлүүргэ диэн туруорсубут эбит. Онно эбии дьаһаах төлөөччүлэр дьаам станцияларын тутарбыт ороскуота сүрдээх улахан дииллэр. Өр кэм Хаҥалас улууһун баһылыгынан олорбут. 1790 сыллаахха Иркутскай губернаторыгар миигин уобалас баһылыгынан оҥор диэн этии киллэрбит. Оҕолор, сахабыт биллэр дьоннорун инникигэ бииргэ билиэххэ уонна үөрдүөххэ. Онон миигин кытта бииргэ бу... Хата-хата.